Асӑнмалӑх сӑн ӳкерчӗксем тӑвасси ӗлӗк-авал та пулнӑ. Ҫапах та халӗ 21-мӗш ӗмӗрте ҫакӑ тата та анлӑ сарӑлчӗ. Мӗншӗн тесен кашни саманта ӳкерме кӗсье телефонӗ ҫумрах. Ҫакӑ ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене, ҫывӑх ҫыннисене чӗрӗ-сывӑ пулнине пӗлтерме те пулӑшать. Вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсенчен Чӑваш Енри халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче хамраннисем ятарлӑ ҫар операцийӗнче фотокурав уҫӑлчӗ. Шкул ачи, студент е аслӑ ӳсӗмрисем. Ҫын ҫулне пӑхмасӑрах салтаксен сӑн ӳкерчӗкӗсем ӑшӑ туйӑм кӗртеҫҫӗ. Куравра вӗсем хальлӗхе пурӗ 33. Вӗсен йышӗнче Красноармейски тӑрӑхӗнчи Юрий Львовӑн ӗҫӗсем те. Вӑл Алексей Григорьевпа паттӑрсем патне гуманитари пулӑшӑвӗпе икӗ хут кайса килнӗ. Алексей Николаевич вӑл сакӑр хутчен, наверное, кайса килчӗ гуманитарный пулӑшупе. Изигарӑмӑр спутниковый тарелка, нумай япаласем, УАЗик буханка восстановлены, питӗ чаплӑ кӗтсе илчӗҫ, даже хӑш-пӗр салтаксен куҫҫуль тухрӗ. Ну, ну савӑнаҫҫӗ. Лару-тӑру йывӑр пулсан та вӗсен пичӗсенче йӑлтӑр кулӑ вылять. Кун евӗр фотокурав ҫӗршыври тӗрлӗ регионта та пур. Ҫапах та Чӑваш Енри курав ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Хӑнасем унта республика патварӗсене ҫеҫ мар, тӗрлӗ наци ҫыннисене те курма пултараҫҫӗ. Ӳкерчӗксен йышӗ ӳссех пырать. Ҫитес вӑхӑтра ӗҫсен шутне тата ултӑ ӳкерчӗк те хушӑнӗ. Мана передовойӗнчен малта ҫапӑҫакан ачасем ярса пачӗҫ сӑн ӳкерчӗксем. Хӑвӑрт ҫапса сӑн ӳкерчӗк туса выставкӑна хутӑмӑр. Сӑн ӳкерчӗксем кирлӗ вӑл истори. Фотокурава уҫнӑ кӑна пулин те кунта виҫҫӗре яхӑн шкул ачипе студент килсе курнӑ, сӑн ӳкерчӗксемпе паллашнӑ. Курава кӑҫал тата ҫитес ҫул та тӳлевсӗр пӑхма май пулӗ. Татьяна Матросова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.